Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Galakxy slime yapacağız. Evet. Malzemelerimiz buhar boyası, sim, borak süsü, bir de zıp zıp oyun jeli. İlk zıp zıp oyun jelini döküyoruz arkadaşlar. Nerede çekiyorsanız yanınızda bulunsun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar biz hepsini dökmüyoruz. Hemen kapağını kapatalım. Şimdi siyah boya ekliyoruz. Ondan sonra yanında da sim ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar. Ben sim açayım böyle. Ay. Şöyle. Böylecikten ben atayım. Koyayım. Koy. Azıcık az koy. Az koy tamam. Bu kadar olur. Koy aşağı koy. Bu kadar yeter. Ellerim yapışacak. Şuna bakayım. Bırak onu. Şuraya koyalım. Şimdi az dök. Mal ne içme? Boran süsü mal. İşte şekil. Onun üstüne yersene ki. Şimdi yeter. Böyle şimdi az şunu dökeyim. Sus ya. Arkadaşlar slime olmaya Başlıyor. evet. Galakxy slime'ımız birazdan hazır olacak. Evet. Karıştırmam lazım. Tamam oldu. Ben karıştırayım sen de öbür malzeme. Ne varsa. Ben karıştırayım. Dur. Tamam ben karıştırırım sen şöyle. Evet. Var. Burası da var. Arkadaşlar böyle bir şey oldu. Ey. Şöyle. Arkadaşlar bir boy oldu. Siz güzelce büyük yapın, büyük karteyle yapın bunu. Arkadaşlar bakın. Biz küçücük karteyle yaptık. Çok güzel oldu. Biz de bunu bulundurduk. Daha çok karıştırsaydık olurdu. Boyanı çok olurdu. Kartenin yüzünden az oldu. Ben oynayayım ya. Hadi. Arkadaşlar adeta oldu. Adeta. Arkadaşlar bir dahaki slime videosunda görüşmek üzere. Bay bay. Hoşça kalın.